Da ni'n cynnig blwyddyn gap a chyfle cyffrous i Gristion ifanc i ddod yma i Caerdydd i fod yn rhan o fywyd Eglwys Ebeneser ac i fod yn rhan o weithgareddau eglwysi eraill yma yng Nghaerdydd i gael eu herio yn ysbrydol, i dyfu yn Gristnogol, i weld be mae Duw yn ei ofyn ganddyn nhw i ymestyn nhw. Miriam dwi a llyneddes wneud y Cynllun Medrau efo Ebeneser a hefyd yn gweithio gyda Glynwood hefyd. Oedd y Cynllun Medrau i fi yn rhywbeth andros arbennig. Oedd o'n golygu bod fi'n gallu dod i Gaerdydd a gweithio gyda Ebeneser a gweithio gyda Alun Tudur ag gwahanol aelodau o'r capel. Ag oedd o'n gyfle i fi crwydro o gwmpas pwy o'n i fel Cristion a be oedd gan Dduw i'w roi i fi yn y flwyddyn yma. Yr enw da ni roi ar y flwyddyn, blwyddyn gap ydy mewn gwirionedd ar gyfer person ifanc, ond da ni galw hi yn flwyddyn medra, oherwydd bod ni eisiau datblygu Cristion ifanc mewn bob math o fedra. Mi fydd na weithgaredd anghlwm hefo Eglwys Ebeneser ei hun. Mae ganddo ni addoliad, mae ganddo ni weithgareddau hefo'r digartref, pobl ifanc, plant, ymgeiswyr lloches. Mae rheina'n fewnol hefo ni. Mae ganddo ni weithgareddau hefyd ynghlwm hefo eglwysi eraill yn yr ardal. Rhai eglwysi mawr Saesneg sydd yn gallu cynnig profiadau gwahanol i'r hyn y gallwn ni. O'n i yn bennaf yn gweithio efo cangen going public efo Glynwood ac maen nhw'n gweithio'n agos iawn efo ysgolion ac yn mynd i fewn i ysgolion ac yn gwneud dramau i bobl ifanc ar wahanol llosbwyntiau fel cyffuriau, alcohol, rhyw a perthnasau. Ac dwi'n gwybod yn fy hun bod drama'n rhywbeth dwi wirioneddol mwynhau a rhywbeth sydd wedi yn syni i yn y flwyddyn dwytha oedd bod fi'n cael gweithio efo pobl digartre ac yn cael mynd i côr digartre bob nos Lun. Ac oedd hynny'n rili special. Ac bod o ddim yn côr fel o'n i wedi arfer i fyny yng Ngogledd Cymru, ond oedd o'n fwy o elfen gymunedol yn y côr. Ac oedd y canu yn bwysig, ond y peth pwysica iddyn nhw oedd cael bod yn rhywbeth saff am 2 awr a cael rhannu bwyd efo'i gilydd ac cael sgwrs bach yn y diwedd. Ac oedd hynny'n rili lyflu i fi gael gweld, achos o'n i rioed wedi gweld beth fel yna blaen. Yn sylfaenol, da ni chwilio am berson ifanc rhwng 18 a 25 sydd o argyhoeddiad Cristnogol sy'n siarad Cymraeg. Ond ar wahân i hynny, da ni'n agored unrhyw un. Does dim rhaid iddyn nhw gael profiad arbennig, does dim rhaid iddyn nhw bregethu, does dim rhaid iddyn nhw allu cynnal anglad. Ond da ni isio person i ddod ata ni fel yn bod ni'n gallu datblygu cwrs yn arbennig ar eu cyfer nhw. Os dyn nhw dda hefo plant bach, na ni ddarparu ar gyfer hynny. Os dyn nhw dda hefo hen bobl, allwn ni ddarparu ar gyfer hynny. Os dyn nhw'n gerddorol, os dyn nhw'n swnllyd, os dyn nhw'n dawel, os dyn nhw'n hi, os dyn nhw'n swyl, geith unrhyw un ddod ata ni. Os ydych chi ar ganol eich taith o Cristion neu reit ar cychwyn, dwi wirioneddol yn eich cymell chi i ddod ar y cwrs medrau ac i chwilio fewn i'ch ffydd chi fel Cristion, achos mae o'n rhywbeth gywch chi ddim y cyfle i wneud eto a mae o'n gyfle mor arbennig. Be sydd am y flwyddyn yma ydy bod ti'n cael ei ariannu yn llawn gan undeb yr annibynwyr ac felly does dim rhaid i'r person sy'n dod boeni yn ariannol. Mi fydd yr arian yn talu am lety, talu am costau byw, talu am fwyd, talu am unrhyw gostau yn ystod y flwyddyn. Felly, os ti'n gwybod be wneud y flwyddyn yma, ti eisiau gwybod be mae Duw yn wneud yn dy fywyd i, a bod chdi'n cael dariannu i wneud, wel, lle gwell i fynd ond i blwyddyn medrau yng Nghaerdydd o fis Medi tan mis Gorffennaf nesaf.